Oh, nangli men chethan-ik tha te. Neli men ke Rajiv Ingti. Oh, nangli rong abang chethan-ik tha. Neli rong ke, oh, pu hatok an. Inglong pune, Inglong Klampi arai lo, Deopani pusi kachethan. Acha, acha, acha. Inglong arong. Te ilitum, non nelitum thekponlonglo kove si ekdom athak uhap te. Ali tovar kadokave mesen mane itum la-an kove kevan hup hup de. Ali pu alam abang ke haladak along kabonai alam abang ke heloving alam lo. Dak la rong barim ajoine ke non puta bonai ne pin abang ke pulo hapu-an ke ne po. Nelitum pusi chingthu char pusi vang ara lo. Te na hapu-an ke nangli pulo heloving alam lo te lapulo anta me nangli ahin pen tame mane sorkar atum pen nangmonai pulo lapuson ning kethe do ma, mane ladak education EM lo, dak Duarbagori angkang kachelangdun abang, Richard Tokbi ke alangli semarji piji pu lahai alam chak kachipi do. Ante nangtum ning kethe do ma, ning kethedun do ma? Ning kethe do pusi pi ke pidunbomlo he la Richard sir aphan ta. Sita non anta nangselamlo de ke jo ning kethe puta. Non abang ke mane nangne ke-ik thulo mane ning kethe ning kethe ta ke-ik thu an do jo. Mane ko-an ning kethe si ningkan hini thom pahaidun mati. Lasi non anta tovar bonai ni ateng te ning kethe thepinlo. Te non la MP election kedam-etlo, MLA, MP election ta remdetlo, Duarbagori ke. Anke la non MLA ta me laso ateng kam nangcheklemkle pute kehai pon jangring abang ning kethe abang ke komre lang. Te jongsi nangcheklem kadokave chelangpon pute kehai ning kethe do ma la non kedobom BJP sorkar do? Jongsi alangli ning kangsam pen nangcheklem pulote labang ke haivekpo alam abang ke, seta klemkle pute lake ning theklong ta melo, kerem-iklo, neli kerem-iklo. Matha ateng abang. Non kedamtang ateng si pu nangmatha krang. Atok anu aphan chehoipo pu asystem matha rong pute he. La non ta BJP sorkar ke klem pu ke theklongledetlo mati ya. Poriborton asorkar si pu non abang ke kecham kethi ahut ta vang vangve. Tovar kopisi kenangji ma ta rat aphan kesung keboi chininedet tangdetlo ke. Lasi la non ke, kedamji kevangji aphan abang chebor-i-i pute kehaiji aphan ke cheturokpo. Churok. Neli ahin pen kaningjeji abang.